В ночь на 26 апреля 1986 года реактор 4-го энергоблока Чернобыльской АЭС разрушился в результате мощного теплового взрыва. Подхваченная ветром радиоактивная пыль частично выпала на территории СССР, оставила очаги излучения в Европе и даже достигла берегов Америки. Последствия аварии оказались настолько серьезными, что правительство Советского Союза было вынуждено провести срочную эвакуацию близлежащих населенных пунктов. Зараженные территории в радиусе 30 километров от станции превратились в строго охраняемую зону полного отчуждения. После возведения железобетонного саркофага над разрушенным энергоблоком эксплуатация ЧАЭС возобновилась. Доступность мощного источника энергии и отсутствие населения позволили создать на закрытой территории комплекс секретных лабораторий. Июня 2006 года зона внезапно осветилась нестерпимым светом. На несколько мгновений наступила полная тишина, и было видно, как в небе испаряются облака. Потом пришел страшный грохот, содрогнулась земля. Большинство военнослужащих, охранявших периметр, мгновенно погибли. 2007 год. Ученые до сих пор не могут дать внятных объяснений случившемуся. Экспедиции неизменно заканчиваются трагедией, редкие уцелевшие рассказывают о животных-мутантах, обладающих поразительными способностями. год. На территории зоны отчуждения, по разным оценкам, присутствуют от 1 до 300 неучтенных лиц. Эти люди называют себя сталкерами и занимаются в основном поиском так называемых артефактов, аномальных образований, за которые можно выручить солидные деньги. 2010 год. Несмотря на расположенные по периметру кордоны, сталкерство приобретает все больший размах. Но исследованы только окраины зоны. Попытки проникнуть к ее центру заканчиваются неудачей. 2012 году сталкер по прозвищу «Стрелок» разгадал загадку выжигателя мозгов, мощного излучателя, способного разрушить разум человека, и отключил его. После этого сталкеры массово ринулись к центру зоны. Одни искали легендарный клондайк артефактов, другие — не менее легендарный исполнитель желаний. В изменившихся условиях Совет национальной безопасности и обороны Украины принял решение о немедленном проведении спецоперации «Фарватер». Ориентируясь по заранее составленным картам аномальных полей, десятки военных вертолетов с десантом на борту взяли курс на ЧАЭС. Несмотря на тщательную подготовку, операция завершилась провалом. Ни одна из машин на базу не вернулась. Для выяснения причин провала операции в зону направлен сотрудник СБУ майор Дегтярев, в прошлом опытный сталкер. С двухнедельным запасом провизии, автоматом и рацией для связи с центром он начинает свой путь вглубь зоны. Siemanko, witam was, z tej strony Psycho Maniaco. Witam was w nowej serii na moim kanale, w nowej serii na Back to the Future retro granie. Stalker z Dev Pripeci. Tak jest, jest to trzecia część gry, trzecia część z trylogii. U mnie już były wszystkie, oprócz tej oczywiście. Cień Czarnobyla, Czyste Niebo. To możecie śmiało sobie zobaczyć na playliście Back to the Future. Tak. A co do tej gry, można powiedzieć jedno, jest zupełnie inna niż jedynka i dwójka, gdyż jedynka i dwójka były toczone w sumie na tym samym terenie, a tu jest już nowy teren. Nowe mapy, nie wiem czy to będzie widać teraz. O, proszę bardzo. Widzicie, jak to wygląda. Tu mamy okolice fabryki Jupiter, tu mamy Prypeć, Zaton. A Kordon jest tam dalej, nie? Tam to wszystko było. Z tego co pamiętam się działo. No. I co? Jesteśmy majorem w przebraniu stalkera. Podszywamy się pod stalkera. Musimy znaleźć wszystkie śmigłowce, które spadły. Tam jakichś stalkerów mamy, widzę. No i
że tak powiem, to jest nasze wyposażenie, standardowe można powiedzieć. O, mamy nawet detektor. I mamy tutaj wszystko pokazane. Misje, schowki, obszary, misje poboczne, ważne obiekty, czyli to wszystko jest pozaznaczane na mapie, nie? Statystyki i rejestr wiadomości. No dobra. Jest tu gościu, pogadamy z nim. Już, już, dobra, sorry. Co tam ciekawego słychać? Szukam jakiegoś miejsca, gdzie mógłbym odpocząć i wymienić sprzęt. Podeślę ci współrzędne na PDA Skadowsk, to jedyny duży obóz w okolicy. Bezpieczne miejsce, dostań się na Skadowsk. Słuchaj, mam taką sprawę, co? Wiesz coś na temat rozbitych śmigłowców? No, jeden nawet sam widziałem, nie wyglądał jakby się rozbił, ale zbyt prosto też nie latał. Bujał się na boki, aż w końcu wylądował na płaskowyżu na południe od Zatonu. Ciekawe, czy ktoś przeżył. Gdyby tylko było jak tam wejść. Słyszałem, że Noe z wariackiej barki może wiedzieć. Dobra, nieważne. Chcę cię o coś spytać. Znasz kogoś, kto zapłaci za jakąkolwiek pomoc? Chyba spróbuj u Głuszca na Skadowsku. Szuka pomocy przy jednej sprawie. Stargerzy znikają bez śladu. Wszyscy obwiniają pijawki. Bo jak już chłopaki znajdują ciała, to nie ma w nich ani kropelki krwi. Ale pada ich cholera za dużo. Porywają ludzi prawie codziennie. To nie pasuje do pijawek. Głuszec nawet wynajął jakiegoś łowcę, żeby wyśledził te cholerne juchociągi. Hej, znasz jakieś dobre miejsce z artefaktami? Jeśli interesujesz się artefaktami grawitacyjnymi, poszukaj ich w anomalii zwanej Quem. Łatwo to miejsce zauważyć. Anomalie zrobiły swoje, oderwały połowę wzgórza. Otworzyło się tam kilka jaskiń, w których od razu zamieszkały snorki. Na szczęście rzadko wychodzą na zewnątrz. Jeszcze coś pytamy? Co nowego w zonie? Dobra, nieważne. Czy tak nie będę więcej czytał w sumie, bo znając mnie, to już później nie będę czytał, co oni mają do powiedzenia, ci poszczególni stalkerzy. Co porabiasz? Potrzebuję dostać się w pewne miejsce. Zaprowadzisz mnie? Zapłacę. Nie, a idę sam. Handel? Nic na razie nie potrzebujemy. Привет, брат! Привет! Привет, Saszka! Dobra. Ten Skadowsk cały. On będzie... Jest. Skadowsk. Czyli tam, naprzeciwko. Ten przerwany statek taki. Ło. Myślałem, że coś tu biegnie do mnie. Dobra, to my biegiem za to. Lecimy. Karabin w dłoni. I zapiejdajamy. No. Hop. Hop. O, te lagi to mi się nie podobają. Odłóż gnata, jeśli chcesz się dostać na statek, dobra? Dobra, dobra. Odkładam. No to wchodzimy na statek. Tutaj będziemy misje może mieli jakieś. Zbijamy, ole! U sultana, короче, rozmowki jest. Chcę się spotkać. No dobra. Idź, bugru połszanka. Sultan to ten. Ale sultan. Zapamiętaj mnie dobrze, jestem sultan. Cokolwiek się tu wyprawia, kontroluję to albo zaraz będę kontrolować. Jeśli nie chcesz krewy, lepiej nie zgrzytaj, a jeśli będziesz się stawiał, to niedługo zaczną na ciebie wołać dyndacz. Kumasz? Poważnie zaklinam, tak to tu działa. Cuwaks. Co masz dla mnie za robotę? Taką, za którą można dostać szmal, a jaką inną? Sam pomózguj, dlaczego nawijam na szpulę. Jesteś tu pierwiastek, harcerzyk, bez żadnych znajomości. Jeśli dobrze to rozegrasz, szybko zyskasz respekt. To co, chcesz na daną robotę? Jasne. No mów. I to lubię, słuchaj. Zamierzamy troszkę przykrócić samotników brodacza. Banalna robota. Późną kimą ty i moi hawerzy od Grandy pójdziecie na Szewczenkę i dojedziecie tych paparuchów, zanim pokumają co i jak. My zdobędziemy siano, ty zyskasz szacunek, kumasz? Tam stoi kastet, powie dokładnie co i jak. No. Co mi powiesz o życiu w tej loży?
Na pewno nie ma tu różnych kucyków ani jednorożców. Czegoś się kurwa spodziewał. Zagadaj jakieś konkretne pytanie, to może ci odpowiem. Nie, już to o tym się nie chce gadać. Potrzebuję dobrej broni szturmowej. Jeśli mi taką dasz, dołączę do was. Pokaż. A czy ja ci kurwa oglądam na świętego Mikołaja? Ale doceniam szczerość i prawidłowe stawianie sprawy, koleżko. Mogę ci nadać jedną giwerę. Jest w budynku na żelaznym lasem. Jest w środku, jak chcesz ją doskoczyć, to za gęstszej ruchy. Bo niektórzy moi ludzie płyną jeszcze raz na poszukiwania. Tam są duchy, wiesz o tym? I niech to będzie test. Badamy grę, ciszysz czy szeleścisz, co? Dobra. Pokażcie mi, co mi tu wskazał. Nic tu nie widać. Mi tu nic nie pokazuje. Schowki powinno wszystko pokazywać. Rejestr wiadomości. La. Dobra. Żywy budziem. Pересечем się. Z tobą mogę rozmawiać? Kaset, oto ty, brachu. To co ustaliliście z sultanem. Sultan mówi, że chcecie obronić samotników. Możesz na mnie liczyć. Gites, to koło północy bier styje w troki i pucka przy Szewczęce. Nie będziemy czekać na ciebie do białego rana. Może lepiej będzie, jak zostanę z tobą. Poczekamy do północy i wtedy pokażesz mi drogę do Szewczenki. Obleci, tylko nie bujaj się za daleko. Zabierzemy cię na statek Gitara. Jazda, lecimy. To lecimy od razu, tak? Gdzie jesteś, Szewczenko? Jest latarka, ale chyba nie mam świecić, co? To lecimy. A no dobra, napierdalamy, wyluzuj się, wszystko pójdzie gładko. Siemy ich! Cicho, pasany! My żete! My z brygady, jopt! No to lecimy. Dobra. Trzeba uważać. Tutaj na pewno na tym statku są kozaki. Już jest początek gry, to na pewno będę obrywał ostro. Słaby kombinezon, słabe bronie. Dobra, widać światła. Wolę coś bym zjadł szybko. A, taka przegryzka przed walką. Zdychaj tam, gościu. Popadali. A ten tu padł. Z kim oni się tam biją? Szybko, szybko, szybko. Dostał. To nasi byli? Nasi. Dobra, padł. Nasi. Wszyscy powybijani. Co teraz? Muszę się zgłosić do gościa chyba, tam kto idzie. Nasi. Informacje, nowe informacje, odbierz swoją dolę. Odbiorę. Ale tu chyba z gościem muszę najpierw pogadać, chwila. Przeszukaj ciało. Biorę. Ten pistolet będzie lepszy, mi się zdaje. Czy nie lepszy?
się posprzedaje. A właśnie, właśnie. I teraz pytanko, karabin, celność, lalala. O, gorszy. Się wydaje chyba. Bardziej celny, niezawodny niż AKM. Karabin AK-74 chyba? Nie, AKM, a tu mam AKS-u. Kurde, no można sprawdzić go. Co mi tam? Przeciążony nie jestem, więc zbieram na razie jak najwięcej na początek. Trzeba też posprzedawać potem. Jest tu kto jeszcze? A pistolet zniszczony, ta? Prawie. Gadanie takie. O, to był jeden nasz. I też kolejny nasz. Dwóch zginęło, jak na razie. Co jest, jeden przeżył tylko? Dojechaliśmy ich, co? To drobniaki dla ciebie, koleś. Dam znać, jak coś się będzie nowego kroić. 2800 dostaliśmy otrzymaną współrzędne schowka, a tak odbierz swoją dolę. Co zamacili! Na tym naturę szykarne i chudio! No. Pierwsze zadanie wykonane. O, jest jednak drugi, ale to chyba ci, co przyszli. No dobra, to mamy tutaj zrobione. Ja sobie tak latarkę zapalę, bo się boję tak po ciemku chodzić. Ta gra, że tak powiem, potrafi przestraszyć. W końcu to jest Stalker. Psy słyszę gdzieś niestety. To niedobrze. No dobra. Zobaczmy zadania, jakie mamy. Dziennik misji, właśnie, jeszcze tu mamy dziennik misji, badaj miejsce katastrofy, ścieżka napaskowa, dowiedz się o Noego, jak tam to się dostać. To do Noego pójdziemy teraz. Tak jest. Do Noego. Ciemno trochę, ale co tam. Tyle mnie nic tu nie zaatakowało, nie? Na przykład pijawka. Kurde, zmęczony trochę. Niedobrze. Dobra, jest buda Noego. Jak tu się dostać? What the fuck? Kościu. Co ty tu masz za zwierzę? Jestem przyjacielem, chłopie, nie strzelaj do mnie. Dobrze, że pamiętam jeszcze z tej gry, żeby gościa nie zastrzelić. Spokojnie, spokojnie, ja przyjazny stalker. Rozumiem, szukasz schronienia na arce? Bądź w pobliżu, być może to tobie uda się uniknąć na arce strasznej śmierci z rąk snorków. A gdy fala mutantów zaleje i oczyści zonę od wszelkiego plugastwa, od bandytów, od wszelkich ludzi, którzy nie przygotowali się na czas, będziemy najbliższymi przyjaciółmi. Słyszałeś coś o rozbitych helikopterach? Wiem coś o jednym, jest na płaskowyżu na terenie snorków. Co kilka dni chodzę tam postrzelać. No co się tak gapisz, za jednym zamachem nie wybijesz całego gniazda. Mógłbyś mnie tam zaprowadzić? Chciałoby się postrzelać do snorków, co? Szacuneczek, mogę cię zaprowadzić. Wiedz jednak, że droga do twojego przeznaczenia wiedzie przez płomieniste piekło. Zona nie przepuści cię łatwo. Ona nigdy nie wybaczyła i nigdy nie wybaczy nieprzygotowanym i niewdzięcznym za łaskę. Tak, ona. Jeżeli chcesz przeżyć tam ze mną, potrzebujesz czegoś, co ochroni twoje nagie ciało. Idź na Skadosk do handlarza. Aha. No dobra. Z
Skąd masz tego psa? To Lesi, moja malutka sunia. A, tam nie chce mi się czytać. No to ładnie, musimy iść się ubrać. Trochę siana zarobiłem z tej misji. Szkoda, że tak ciemno. Na Skadowsk mówisz, gościu. Na razie tą broń będę, z tej będę korzystał. O, już spadaj miejsce katastrofy, ogończy 2. Tu jest schowek. Czyli nasz Skadowsk z powrotem, trochę daleko. No ale dobra. Idziemy. W sumie w tym Skadowsku z każdym nie gadałem jeszcze, nie? Więc warto wrócić. O, słychać kogoś. To nasi? Co jest? Szybciej ty nie umiesz biegać. I dłużej. Dobra, to jest Szewczenko. Teraz na Skadowsk. Tam jest. Trzeba uważać. Tutaj mogą wyleczyć psy, z tego co pamiętam. I gdzieś są pijawki, ale to już... Myślę, że teraz już jest spokój. Jest patrol. Idziemy do łajby. Zaraz chowam, tutaj jest niebezpiecznie, gościu. Chowam. No, привет. Ale impreza. Sęk, stalkerze, nie chcesz może zarobić? A co to za robota? Widzisz, schowałem kiedyś sporo łupów w starym Zaporożcu, ale coś w ziemi pierdyknęło i samochód wpadł do szczeliny. Byłem tam, co by ogarnąć sytuację i zdaje się, że można się od niego dostać, tylko ta bataha snorków. Uwierz mi, nie lękam się nawet kontrolera, ale te snorki są tak ohydne, że aż mnie trzęsie. Jeśli przyniesiesz kontener z zamkiem szyfrowym z samochodu, podzielimy się łupem sprawiedliwie i po połowie. Dobra, pójdę po ten kontener. Niedostępny schowek, zanieś pudełko Sękowi. Dzięki, przyjacielu. To by było na tyle. Dobra. Tak, balabojmy быстрее, co надо. No типа привет. A to co za pilot? Pilot. Nie potrzebuję przewodnika ostrzeżenia przed anomaliami przed nadciągającymi, jestem pilot do usług. Potrzebuję twojej pomocy, jak możesz mnie zaprowadzić, opowiedz mi o sobie, to jest gościu, który zaprowadza innych, a ten Wobat Atut, mam do ciebie jedno pytanie, nie. A ty coś powiesz mi? Buszec, cześć stalkerze, nie miałbyś ochoty zarobić trochę kasy i przy okazji troszkę nam pomóc? Jaką pracę proponujesz? Sytuacja jest następująca. Zaginęło kilku stalkerów. Nikt z nas nic by nie zauważył, gdyby pewnego dnia nie odnaleziono ciała. Żadnych śladów walki. Krew spuszczona do zera. Wstrząs badał ciało. Powie ci o tym więcej. Zresztą o co pytać, jak z daleka widać, że to o cholerne pijawki. Naraziłem się z Danilą. To jeden z myśliwych. No i poszedłem szukać ich gniazda. Od tamtego czasu ani widu, ani sychu. Co mam robić? To proste. Znajdź gniazdo i jeśli ci się uda, odnajdź Danilę. Wiem, nieprzyjemna robota, ale wynagrodzę ci to. To jak będzie? Zrobię to, morda. Okej, są dwa miejsca do sprawdzenia. Dane jednego z nich właśnie ci przesłałem na PDA. Załatwię kilka spraw i zabiorę się za to drugie miejsce. Dam ci znać, co znalazłem. Dobrze, czym się zajmujesz, to byłoby na tyle. No, uda ci ciebie.
Opa! Pogadamy? Mam robotę dla ciebie, moi hawerzysz muszą się spotkać z handlarzem. Biznes, kumasz? Ostatnio w zonie sporo mączorów i jest nieco niespokojnie, więc dodatkowa giwera nie zaszkodzi. Miło by było, gdyby Pinkiel nas ominął. Git. Dobra, wal do leśniczówki, moi ludzie już tam będą. Nadałem ci miejsce na PDA. Transakcja, spotkaj się z bandytami koło strażnicy. Rozumiem. Ty zawaliwaj! Słuchaj ciebie! Типа я слушаю. Как говорится, добро пожаловать на борт нашего. Nowy, nie przejmuj się, szybko zatrybisz, co się z czym żre. Zona to surowa nauczycielka, jestem brodacz, tutejszy barman. Jeśli masz jakieś pytania, wal śmiało. Jak wy się czegoś na tym zadupiu dorabiacie? Dzięki czemuś, mądralo, o czym mogłeś nigdy nie słyszeć, tak zwanej harówce. Ale w sumie to mam coś dla ciebie. Ostatniej nocy parę dzieciaków widziało jakieś dziwne światełka przy pogłębiarce. Byli tam tacy zesrani, że się wygadali. Co widzieli, polazłem sam, ale chodki do zony to od paru lat nie moja brocha. To może ty podskoczysz się rozejrzeć, co cwaniaku? Może ci się poszczęści, nawet wyjdziesz z tego cało, chociaż osobiście nie stawiałbym na to. Zobaczę, co zdołam zrobić, ale nie liczę na zbyt wiele. Pilnuj się, jest tam trochę wrednych anomalii, więc weź różne leki, mogą ci się przydać. Nie, dziękuj, po prostu zrób mi tą przyjemność i przynieś coś sensownego. Dziwne zjawisko, znajdź źródło blasku w pogłębiarce. Niezły tutaj żywioł dookoła, jak tu w ogóle przeżyć? Zejdź i odpocznij jak człowiek, nie daj się wypatroszyć lokalnym zwierzakom. Trzymaj się dobrej kuchni i mojego zimnego piwka. Handel? Tam jedzenie same. Broni nie sprzedam. Ale jest tu gdzieś, wiem, że tu jest gdzieś handlarz od broni. Dobra. Było na tyle. Будет чего интересного заходи. Наш скорбь всегда на месте. Никуда не будет. Tu gdzieś u góry bodajże. Tu się gdzieś można przespać, mi się zdaje. Skrytka. O, tu można spać normalnie. Ale ja chcę pogadać. O, tu jest gościu, z którym można pogadać. Kardan, rozsądny wybór, przyjacielu. Broń trzeba zawsze utrzymać czystą i sprawną. A jeżeli dorzucisz tu buteleczkę lub dwie, to elegancko podpisuję ci ten sprzęt. Co powiesz na spadochron zainstalowany w karabinie? Mogę ci go tam wstrzyć. Ale dureń. Masz jakąś robotę dla mnie? Mam trochę wódki, może golniemy po jednym, ale zaraz. Masz jakąś robotę? A tak, potrzebuję nowych narzędzi, ale nie mam kiedy latać za nimi po całej zonie. Robotka taka jak tu, zajmuje wieczność. Jeśli przyniesiesz mi coś przydatnego, nauczę ci kilku przydatnych rzeczy i dorzucę kilka dolców. Okej, będę się rozglądał. Narzędzia, przynieś Kardanowi narzędzia. Mam trochę wódki, może golniemy po jednym. Masz, walim. Jeszcze chcesz? No! Pij ziomal, śmiało. Hoho, no proszę, ręce już nie drżą, a w głowie drzwi czy jeden to za mało. Polej kielicha młodzieńcze, a oto buteleczka wysokooktanowej benzyny. Hehe, spokojnie, żartuję, czysta wódeczność specjalnie dla ciebie. Это Пи-пи. Чтоб работа спорилась. За работу. И еще раз. Jaka szkoda, że kawalarza i stoga tu nie ma. Ech, pochulalibyśmy. Byliśmy jak bracia, zawsze razem. Jeden za wszystkich, wszyscy za jednego. Jak to się mogło stać? Ja tu jestem sam jak palec, a oni wodzą diabli, wiedzą gdzie. Opowiedz mi o stogu i kawalarzu. Ano, przybyłem do zatonu z dwoma kumplami, kawalarzem i stogiem. Młode, narwane chłopaki, śwież białe, ich łapy do gór artefaktów chcieli być zawsze pierwsi, najszybsi. Patrzyłem w ich napalone oczy i tak sobie myślałem, że to nie skończy się dobrze. Jasne, dobrze mieć kupę zdobyczy, ale nie warto za to skończyć w pysku mutanta. I co się stało?
Ech, pewnej nocy pohulaliśmy i po pijaku zaczęliśmy się kłócić, co robić. Iść dalej czy zostać, a jeśli iść, to właściwie dokąd? Totalny padk, każdy się upierał przy swoim. Sytuacja zaczęła się robić gorąca i jak już było po całej kłótni, każdy poszedł w swoją stronę, ja też. Wywrzeszczałem jeszcze, że nie znają życia i kilka nieprzyjemnych hasełek. Ech, gdybym tylko znów ich spotkał, pierwsze co bym zrobił, to szczerze przeprosił za to, co głupio nachalowałem. Usiedlibyśmy przy flaszeczce, powspominali stare dobre czasy. Przekażę przeprosiny twoim kumplom, jeśli tylko ich spotkam. Jest i trzecia, jeśli potrzebujesz więcej. Czek. Byłoby dobrze. Jest i trzecia, jeśli potrzebujesz więcej. Proszę, masz. Znalazłem trochę tego. Klej, chłopaku. I co? Lepiej? Już zasnął chyba. Dam one. Dobra, już jest najebany. Nie pogadamy. Mogę cię okraść? Nie. Ja się muszę najeść. Zasnął. Ja pierdolę. Jak krapie. O! Ну как, узнал что-нибудь о Сороке? Да где не спрашивал, все это задница. Вообще никаких слухов, будто и не было его никогда. Могу это скотина еще пожалеет, что сбежал. Что там? Ранение, облучился. Strząs, cześć. Guszec mówił, że badałeś ciało jednego z zaginionych stalkerów, myślisz, że zabiła go pijawka? Na to wygląda, podobnie jak tamtych innych. Nic innego nie jest w stanie tego zrobić, to znaczy wystać krwi do ostatniej kropelki. Wszystko wskazuje na pijawkę, co innego miałbym stwierdzić. Opowiedz mi o sobie, pomóż mi proszę szybko, to byłoby na tyle. Jestem lekarzem, neurochirurgiem, co jeszcze chcesz wiedzieć? Mogę zaoperować mózg z precyzją robota, ale w zonie nie ma na to zapotrzebowania. Tutaj robię za zwykłego lekarza, niemal rzemieślnika. Pomóż mi proszę szybko. Nie no, niech no popatrzę pomocy tobie, jeśli ty jesteś ranny, to ja chyba już zdążyłem wystygnąć. Pomóż mi proszę szybko, to by było na tyle, dobra. A co mogę u ciebie kupić, gościu? Radio protektor. Barwinek? Barwinek, dobra. Ukraińskie Vicasolum, sztuczny odpowiednik witaminy K. Główną funkcją tego lekarstwa jest zwiększenie tempa krzepnięcia krwi. Cieszy się dużym zaopatrzowaniem wśród stalkerów, którzy chcą, aby wolno gojące się rany zadawane przez mutanty zaklepiały się szybciej. Efekty działania lekarstwa są długotrwałe. Połknij dwie tabletki na raz. A tu mam coś. Antidotum. Antytoksyna IP2. To złożone lekarstwo, w skład którego wchodzą różne rodzaje antidotów, w tym metoklopramid, tiamina, ryboksyna i inne substancje. Lek wprowadza do krwiobiegu szereg antybiotyków, których zdaniem jest zadaniem jest neutralizacja naturalnych trucizn, a także pochłanianie trucizn syntetycznych. IP2 nie jest szczególnie popularne w zonie, ponieważ większość stalkerów woli polegać na masce przeciwgazowej i kombinezonie ochronnym. Są jednak tacy, którzy przechowują ukryte opakowania antidotum na czarną godzinę. Efekty działania lekarstwa są długotrwałe, połknij jedną kapsułkę na raz. Nieźle. Herkules. Główny składnik tego środka to anaboliczny androgen. Sztuczny steryd, którego skład chemiczny przypomina testosteron, często używany przez stalkerów w czasie dłuższych wypraw, aby zmniejszyć zmęczenie mięśni. Znacząco zwiększa udźwig, efekty działania lekarstwa są długotrwałe. Dobra, to czytaliśmy jeszcze o tym, nie czytałem, o radioprotektor, radioprotektor B190. Znany też pod nazwą Indralina, wchodzi w skład apteczek wydawanych personelowi elektrowni jądrowych, używany w zonie zamiast silnego toksycznego hydrochlorku, cystaminy, PC1, którego częste użycie może spowodować śmierć, osłabia wpływ promieniowania gamma na żywą tkankę. Najlepiej zażyć przed ekspozycją na promieniowanie, ponieważ efekty nie są natychmiastowe. Efekty działania lekarstwa są długotrwałe. Weź jedną kapsułkę na raz. Fajnie, że to mówią, ile kapsułek trzeba brać. Czy są długotrwałe, czy nie. Czy tak jak tutaj na przykład od razu zaczynają działać, czy nie. Fajnie, fajnie. No, mordy. Ile już czasu nagrywamy? Jest te 35 minut prawie. No, ja tak planuję nagrywać odcinki tak jak w poprzednich seriach, nie? Ze stalkerów. Po mniej więcej godzinę, nie? Czasu. No co, jest. Jeszcze pochodzimy, zobaczymy co dalej.
Potrzebujesz towaru czy informacji, a może masz coś na sprzedaż? Czego? Potrzebuję informacji z obozu najemników. Nie jest to takie trudne, jak się wydaje. Jakich informacji od najemników? No to tak, pojawiło się ostatnio w oczyszczalni paru najmitów i wiesz, ciekawi mnie, po kiego wała tam poleźli. Nie obchodzi mnie, jak to zrobisz, ale robota jest taka, żebyś wyniósł stamtąd wszystko, co się może tyczyć ich planów. PDA, dokumenty, cały szajs, jak znajdziesz. Poniał? No to jazda, bo to banalna robota. Najlepiej na czysto wleźć po cichu i nie zwracać na siebie uwagi. Wyglądają na zgranych skurwieli, więc postaraj się prześliznąć albo poproś o obstawę zespół reanimacyjny. Tu idę. Obóz najemników, mieć wszystkie informacje, jakie uda ci się znaleźć. Czy potrzebuję informacji? Czego? Co wiesz o rozbitych śmigłowcach? Co? Przecież kurwa każdy wie, gdzie spadły. Jeden przepieprznął na południowym paskowyżu, drugi zarył się na bagnach, a trzeci zamiast na słupach pod stacji, o które miejsce ci konkretnie chodzi. O paskowyż. No to wyskakujemy z hajsiwa 200 cwaniaczku. A tam, to za drogo. Nie potrzebuję takiej informacji, to by było na tyle. Nie ma opcji. Albo w sumie. O, u niego można sprzedać? Tak uszkodzonym sprzętem, to co? Naprawisz to czy nie, gość? Nie naprawi. No dobra, to sprzedamy. Proszę bardzo. Mamy różnego rodzaju ochrony, jak widać, ochronę termiczną, ochronę elektryczną, chemiczną, promienną, psioniczną i zadrapania, pancerz. Nieźle, nieźle. Tutaj mam lepszy. Tu jest jeszcze lepszy. To by wziął. Ile to kosztuje? O Jezus. Na co ja patrzę? Celownik. Szturmowy taki jak AK-74 i AN-94. Czyli to by pasowało. AKS to jest. Karabinek AKS. Dobra, na razie nic nie kupię chyba, tłumik. Tłumik ile kosztuje? Ja kupię sobie tłumik. Mogę go tu zamontować czy nie bardzo? Chyba nie mogę. Chyba nie mogę. Spadaj, masz to z powrotem. Niepotrzebnie kupowałem. No dobra, to i jeszcze na górę można wejść. Барахло жмуриковское доставать. Тот так подумал, говорит. Я понял, пацаны, где это парашюта стоит? Приветствую, сталкер. Так, решил сделать заказ. Жвавы. Cześć, wołają mnie żwawy. Ludzie przychodzą do mnie po unikalną broń, rzadkie modele, prototypy, unikalne spróby tego typu towar. Zwożę też na zamówienie najnowsze modyfikacje kombinezonów ochronnych i pancerzy bojowych. Sprzęt pierwszej klasy, osobiście sprawdzam każdy towar, więc jakość jest gwarantowana. Chcę złożyć zamówienie, mogę zrobić rozmaity sprzęt, co cię interesuje. Coś małokalibrowego, pistolet jakiś, coś na bliski dystans, strzelbę czy karabinek, co tam pierwsze wpadnie ci w łapy. Groza G36 lub FN2000, rozumiesz? Karabin szturmowy, o, tu grozę bym chciał. Karabin snajperski, jakbyś się przydał. Bardzo dobry pancerz, egzoszkielet, niczego w tym momencie. Ten karabin szturmowy. Okej, ile? Cena wynosi 20,4. Co ty na to? What the fuck? Уважаемые знатоки, значит, два месяца назад мой дружбан Колян занял у меня 5 косарей и не отдал, сука. No dobra, dam ci znać, jak tylko zamówienie będzie gotowe. Muszę uzbierać tyle pieniędzy.
неделю no, назад он занял всего полтинник, чили 16 тысяч этим же сука грёбаная не отдал. Короче, мля, вопрос. Привет, брат. Кто, сука, лежит? Сапки там дупы. Dobra, idziemy się wyspać teraz, niech będzie jasno. Gdzie tu jest jakieś łóżko dobre? Dobra, nieważne, śpimy. Mhm, i mamy. Że co, jest teraz która? Czy ja do 16 mam spać, czy jak? Gdzie jest pokazane, która jest godzina w ogóle? Tutaj, zerowa... 3:47. Śpimy do 7. 3,5 godziny, że tak powiem. Transakcja, spotkaj się z bandytami koło strażnicy. Dobra, wychodzimy stąd. Idziemy wykonać jakieś zadanie. Dobra, gaś tą latarkę, gościu, w ogóle. No, już jest jasno. Możesz teraz wyjąć broń. Spoko, dzięki. Że mogę wyjąć broń. I sprawdźmy sobie jakieś teraz zadanko. Tutaj trzeba iść, o, pogłębiarka, dziwne zjawisko. O, tą pogłębiarkę zrobimy chyba teraz. Jest najbliżej z tego, co widzę. Z wszystkich tych zadań. Stara barka, ścieżka na polską, żeby się od nowego, jak się tam dostać. Bo to jest ten Noe, ta. Schowek. Zaginiony stalkerzy, no. Można robić, pierw na płaskowyż. Dobra, idziemy. Powoli, żeby sobie biedy nie narobić. O, co my tu mamy? O, wy szczury. Pieprzony kundel. Kundlu. A ci nic nie pomagają, jak krwawie w ogóle. F1, F2, F3, F4, dobra. Wszystko wiem. To wolę w sumie. Pod te przyciski nie naciskać, bo to w sumie to są przyciski do nagrywania u mnie też programów. Ale chyba będzie można to zmienić. Choć na razie tak może być. Dobra, idziemy na ten płaskowyż. Są tam jakieś światła. Jakieś anomalie pewnie. Głodny znowu. Spałem w sumie. Gdzie mi pokazuje to, gdzie ja mam iść? A tam są. Co tam się świeci? Idę zobaczyć. Co tu się dzieje? What the fuck? Вот видишь, я ж говорил, комбинезон выдержит. Двигай дальше. Не идь далее, не идь далее, его сгинешь, гостю. Сталкер, помоги! Слушай, сталкер, давай ты поможешь.
Pietrusze, patrz tam na krawędzi, no go powierdolono, kurwa, on się zaraz gotuje, ten pieprzony pancerz, te same kłopoty, co? Trzymam przedmiot, okej, nie ruszaj się, zaraz go wyciągnę. Kurde, mam nadzieję. Lepiej zapiszę. Ja bym się musiał uleczyć, chwila. Może wezmę te tabletki? Nie mam tych tabletek, dobra. Wyruszajcie! Chodź tu, Pietrucha, szybciej. Szybko, chodź tu. Uff, dzięki brachu. Jebany kocio, prawie się usmażyłem, a ten pieprzony kombinę znowu pewnie opuścił na którymś szwie. Kurwa, jak mi przygrzało parę prosto w ryja, to padłem, spróbuj no ustać. Gdyby nie ty, sobaki, miałyby dziś wyżerkę na ciepło. Trzymaj w podzięce ode mnie i moich kumpli. Jestem pewien, że dobrze to wykorzystasz. Pamiętaj, odpowiednie wyposażenie podstawą przeżycia w zonie. Jeszcze raz dzięki za ratunek. Muszę sobie, kurwa, usiąść i ochłonąć trochę. Detektor niedźwiedź. Detektor niedźwiedź? Co ja dostałem u nich? A, lepszy. No. A jak tam wskoczę? Tam jest na dole. What the fuck? Jak wyjść stąd? Ale fuks! Znalazłem, dobrze. Mordy, znalazłem artefakt. I co on mi daje? Takiego. Korale, mamy który kształtem. Dobra, leczenie ran plus 2, promieniowanie plus 1. Będę miał napromieniowany. Zobaczymy, czy będzie mnie... Będzie promieniować, niedobrze. Muszę znaleźć taki artefakt, który obniża promieniowanie. No dobra. Zdobyliśmy, idziemy na... Do tej pogłębiarki całej. Tam są jakieś niby światła czy co? Myślałem, że o te światła chodzi. Się mnie zmyliło, ale dobrze, że tu przyszedłem. Dobra, jest pogłębiarka. Są światła. Ta. Może ktoś jest po prostu w środku. A może jakiś kolejny artefakt? Trzeba uważać. Co tu jest? O kurde. Jak tu wejść? A no spoko. No to spoko.
No nie. Jak tam wejść? A może tędy? O! Dobrze. O! Co to jest za artefakt? Widzicie to? Kierownica normalnie się. Dobra, zebrałem to coś. I walim, gdzie ja idę? W ogóle to chwila. To se przejmuje. Szybkie leki, spadamy stąd. Nikobot. Ej, kolego, słuchaj, ten atak może uratować czyjeś życie. Naprawdę go potrzebuję, mój przyjaciel wkrótce kopnie w kalendarz. Medycyna jest bez rana, znikąd pomocy. Próbowałem dostać się taki artefakt, ale wpadłem w anomalię gazową. A to by się udało. Sorry, ja go znalazłem i ja go zabieram. Pokaż serce, mój przyjaciel, on naprawdę umiera. W zonie każdy sobie radzi sam, dobrej zony. Ciszy, ciszy! Jeszcze otaliocy ciebie za takie z towarzyszem obrazienie. Spadaj, frajerze. Wiem, że mnie chcą zaatakować tutaj. Frajerze, myśleli, że co? Pamiętam! Trochę uszkodzili pancerza. Dobra, co ty tu masz, gościu? Dobra. No to zrobiliśmy pogłębiarkę. Iha. No, co tu zostało jeszcze do zrobienia? Jest coś blisko? Co tu mamy? Pogłębiarka. Aha, tu byłem tu przecież. Co ja mówię? Tutaj coś jest. Dziwne zjawisko, wdanie się artefakt brodaczowi. Aha, to czyli możemy już brodaczowi zadać. Dobra, zanosimy ten artefakt brodaczowi i kończymy odcineczek mordy. Na Skadowsk. Chwila. Coś mi tu nie paść. Wódki się napij, gościu. To weź. I lecimy. Na Skadowsk. A wypiłem wody, trochę się schlułem. Jest Skadowsk. Dobra. No zdarodacz. Wal dalej, znalazłem dziwny artefakt na pogłębiarce. Nie wiem, jak bardzo się napromieniowałem i czy wkrótce nie będę potrzebować leczenia, ale masz oto twoja błyskotka. O, 3000 dostaliśmy. Otrzymano spurzenne schowka. Kolego, wszyscy jesteśmy tym strasznie przejęci. Więc skończ pieprzyć bez sensu i podaj go tu. Wygląda na półartefakt. Bierz hajsiwo, nie potrzebujesz terapii. Wystarczy, że oczyszczysz jakąś solidną flachę. Zdaje się, że nieźle cię wyuczyli. Zajrzyj do... od czasu do czasu za robotą. Nie mam zlecenia na konkretne artefakty, a zapata jest bardziej niż godziwa. Niezły tutaj żywo dookoła. Dobra. Dzięki. No, jeszcze możemy się w sumie wyleczyć do typa. Gdzie on był ten, co leczy? Tu. Tylko nie siedzi. Może mnie jednak uleczy. Pomóż mi proszę szybko. Powiedziawszy, mogę cię troszkę podłatać.
i podleczyć rany. To serum raz, dwa postawić na nogi, gotowe. Dzięki. O, za darmo. No leczy, da, prosię, prosię. No bo idziemy teraz do baru i tu sobie, że tak powiem, przy stole na tle tego przebrzydłego sułtana zakończymy odcineczek, nie? Tu coś pokazuje jeszcze. Zdrastuj! A, że on... Musimy zaprowadzić do stacji Janów niedaleko fabryki Upitrasatu z powrotem na Skalos. Gole znać jedną trasę, a co do kamyczka, niż kilka byle jak. Muszę dostać się na Janów, ile to kosztuje. To kilka godzin podróży, cena jest adekwatna, trzy koła. Spadaj, gościu. Może kiedy indziej. Dobra, mordy. To nic, skończymy odcineczek. Zapraszam was na kolejny, drugi odcinek z tej serii. Będą stalkery latać co, myślę, że co 2-3 dni góra. Na zmianę z Fifką, nie? Mordeczki z innymi odcinkami, może z Pupka tam, czy Starkowa. A na tą chwilę się żegnamy i... Nic, dzięki za uwagę i widzimy się w kolejnym odcineczku, drugim. Ole, kesera!